ang aming bagong pamilya sa bahay. Si Kifay. Yan o, isa siyang Siberian Husky sa kanyang tatay yun, no? Malaki na yan, no? Kifay, come on, Kifay. Kips. Kipi. Yan. Kifay. Hello. Kifay. Meet my new family. Mga ano is Kifay. Si Kifay. May new bagong sa family namin. Si Kifay. Siberian Husky na girl. Kifay. Tayo. Oh. Ay, Kifay. Aray ko, patay na mo.